Putting out his journey, Jill with My. Before that, we played you Chantal with Impossible. Sarasboka Pakamizuzu Martins Bay 20 Ngogu. Pamukabana Bete, in fact, Betlain Timbi Yaka 11 o'clock. We are on the last interview of the show. Jagogos Kubeka Nengubo yethu yemviwo. Sakuphonono indlela abazali abanokuxhasa ngayo abantwana babo ekulawuleni uxinzelelo kunye noloyiko lwemviwo. Ingcebiso ezisebenzayo kunye neengcebiso zengcali zokunceda umntwana wakho ukuba aphumelele. Namhlanje ke sincokola ke noXolisani Mhlungulwana. He is a professional life coach from Edukasi. Mhlekazi, it's always a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Mr. Mdeuka, good morning, sir. Ndibulise nakubaphulaphuli beVukani Community Radio. Nakubo abafundi esixhobisana nabo ngayo le mini namhlanje. Yes, Xolisani, how do I help umntana to manage stress and anxiety during ixesha le-examination? Nkosi kakhulu Mr. Mdeuka ngalo mbuzo, ndiphinde futhi ndibulele abaphulaphuli ngethuba abasiboleka lona nendlebe zabo. Okokuqala mntaka Mdeuka, indaba ze-matric okanye ze-examination kwakubani ayiqaleki le nto kudala yabakhona. Then ke ngoku imizamo yethu xa silolu hlobo siluluntu ngokubanzi sizame aba bazawube bezichophele kulo nyaka kufuneka akumelanga into yoba ngaba babe noluthuko esasunalo. Le nto le ibangwa kakhulu kukothuka Mr. Mdeuka, kukoyika ngelinye ixesha. Nalaa nto ukuthi xa ungena kwi-exam room ube sowuzithatha njengomntu mhlawumbi osefeyilile ngenxa yento yoba ngaba unoloyiko ngaphakathi. Naw loo nto leyo yenza into yoba ngaba uninzi lwabafundi abachophela iimviwo zabo babe noxinzelelo olu-unnecessary ezingqondweni, uxinzelelo olubuya phi, oluzalwa kukothuka ngenxa yoba mhlawumbi kwizinto abazivileyo okanye kwizinto ababeke bazibona experience zabo ezathini ezidlulileyo, you understand. So ke ngoku xa ngabe sizama ukuncedisana nomfundi kunye nomzali ekhayeni into yoba ngaba how do we manage esi stress kunye ne-anxiety. Okokuqala izinto ezi zonke siyayazi into yoba ngaba akusizo zinto ezi-permanent empilweni yomntu, zizinto ezifika ngokwexeshana ngokwendlela ngeli thuba kunyanzeleka into yoba ube uzawube uhlalela ii-exams ngalo. Kulapho ke ngoku kuthi gqi le nto ikoyikisayo. Uyayazi le nto ikoyikisayo awuyazi? I-preparation is the best mphathi kwinto yonke. Siqala ngokupripera, sipripera unyaka usaqala, sipripera phakathi enyakeni, sipripera ngeli xesha kanye kufanele into yoba sihlalela ntoni ama-exams. Naw loo nto leyo yenza into yoba ngaba umsebenzi wethu okanye eli xesha sizawube sivavanya ngalo ezikolweni kube lula kakhulu because we have been preparing all along. Ngawo lo mzuzu ke mphulaphuli ekhayeni kunye nawe mfundo ozabe uchophele iimviwo zakho zemetriki, the best thing to do kukuba ngaba uhlale phantsi urevise and also wenze intoni i-effective learning or effective revision. Singabi nawo laa nto ukuthi uzawupeyija through amaphepha uzame wenze laa nto kwakuthiwa kukunqaya kudala, funa ukujonga nje into yoba ngaba okay zabe ndifowukhase apha nalapha nalapha. Then xa zingavelanga kusasa, what are you going to do? Loo nto leyo iyalibanga uxinzelelo. Kumele into yoba ngaba sizinikeze ithuba mntaka Mdeuka, umzali ekhayeni, we open up to open communication, we give i-support whether i-subject uyayazi okanye awuyazi. Then how do you do njengomzali into yoba ngaba ube uyasapota umntana ozawube echophele imetriki, especially kwiphepha le-mathematics kunye nephepha le-physics, ube mhlawumbe ube wena ungumntu ongazange mhlawumbi wabe walichophela. Asidingi into yoba ngaba asidingi into yoba sibe zi-expert mntaka Mdeuka kwinto yonke okanye kwiifield zonke ebomini so that we can be able to give i-advice kwabanye abantu. Sidinga into yoba ngaba ixesha elinintsi sibe mhlawumbi sinikeza ntoni, sinikeza just i-support, a professional one. I-support yakho ke xa ungumzali umntana eza kuchophela isifundo okanye i-subject ayibonayo into yoba ngaba le
iyamothusa ngamandla. Okokuqala umenza into yoba ngaba akhululeke, ayazi into yoba ngaba whether they make it or they don't make it, they will have your full support. And you come up with mhlawumbi izinto esizibiza ngokuba ngaba ziyi-role models, abantu abaseke baba kuyo the same field, abakwazi into yoba ngaba bamasterishe ebomini. You bring up those stories ebomini bomntana so that akwazi into yoba ngaba avuseleleke, ayazi into yoba le into yexeshana. If andiphumelelanga namhlanje, then definitely by tomorrow I can make it. Wenza into yoba ngaba umntwana baqhubekeke bekhula besiya phambili bezama into yoba ngaba banyamezele, ubanika unyamezelo okanye isibindi soba ngaba banyamezele. It doesn't mean into yoba ngaba kufanele into yoba ngaba uhlale naye umbonekise zonke indlela ekubalwa ngazo, but uyakhuthaza into yoba ngaba if mhlawumbi badinga idatha, you can buy data for them. Ubanikeze that support into yoba ngaba bafumane idatha. They can go to YouTube, they can go to Google, enze i-research umntwana, be there for umntwana. Find out ukuthi into yoba ngaba now that you have done this, what do you think mhlawumbi usashota ngayo, yintoni enye mhlawumbi endingathi ndincedise ngayo. You give that support as a parent, yenza into yoba ngaba umntwana olaxinzelelo engqondweni lingabikho ngamandla mntakamdeuka. And umkhuthaza umntana into yoba ngaba i-time management is very important, i-goal setting Sure. is very important, i-behaviors, behavior, the way we behave when we are dealing with certain situations or we are facing certain challenges in life. It's very important for us to know ukuthi this kind of behavior, is it gonna take me to the side and fundo bangaba ndiye kulo okanye, that is akumelanga ube uyapanika. Many people have done this before you, but they managed to make it in life, whether they failed or not. You understand? So now mna mntakamdeuka ndiye ndithanda ukuthi kubantu abaninzi engabe mhlawumbi bothuke kakhulu, xa ngabe uye wabe mhlawumbi awuyenzanga okanye awufikelelanga kweli nqanaba ubufuna ufikelela kulo, it means an opportunity for you, a golden one, to revisit your drawing board and see into yoba ngaba yintoni le bendingayidraftanga kakuhle, or mhlawumbi i-revision yam, was it effective enough into yoba ngaba ibe iyandinikeza ezi marks bendizifuna ndingumfundi. If yes, and then you tick yes on that. But then also, while you are doing that process as umfundi, make sure into yoba ngaba akukho into zawuthi uzayibekela bucala into yoba ngaba this one is very sensitive andifuna into yoba ngaba ndiyithatshe. Anything ongabe uyayifila okanye oyibonayo, be very truthful with yourself. Understand into yoba ngaba if you are being you're not being honest enough to reveal ezi zinto ezikwenze into yoba ngaba ungakwazi ukuphumelela phi ngeli xesha bekubhalwa i-mathematics okanye ngeli xesha bekubhalwa i-physics or any subject, ezo zinto ezo ziza kubanga into yoba ngaba even if they can give you another opportunity by tomorrow into yoba ngaba uyobhala, angeke uze ukwazi ukuphumelela. You understand? So zizinto ezibaluleke zizinto ezibaluleke kakhulu mntakamdeuka ezo. And also we practice izinto ezifana nentoni ne-mindfulness, that is izinto ezifana ne-meditation techniques. Sizama into yoba ngaba simaintaine i-focus yethu and to remain calm during ama-exams wethu. We give ourselves enough time, we refrain and stay away from anything that has negativity empilweni yethu. We don't look at the things or at kwizinto mhlawumbi abantu abathe bafeyila kuzo, because ezo zinto ezo zizakwenza into yoba ngaba nawe utsho uthini, utsho ube motivated into failing. We look at the things that people have mastered in life, and those things that abantu abathe bazimasterisha mntakamdeuka empilweni zizo ezakwenza into yoba ngaba utsho ube nochatha, ube nomdlandla wento yoba ngaba i-mathematics, it's not difficult, physics is not difficult, it all depends on me. Then you go back ube nezinto ekuthiwa zii-learning styles. Ungumfundi, i-learning styles ziyakunceda kakhulu ngeli thuba enyakeni, because you know exactly as umfundi how do you consume information, how do you interpret a certain information. Yonke loo nto leyo mphathi uyivenza ibe lula kanjani ngeli xesha le-revision, because this is the right time for you to do that and find out into yoba ngaba wena information ukuze ibe iyasebenza ukwazi ukuyitolika okanye ukuze ube mhlawumbi uyibeka ngendlela eyiyo encwadini xa ngabe ubhala ama-exams. Uluhlobo luni lo mntu uyithatha ngeyiphi na indlela, because sonke siyadifara bhuti wam, asifani singabantu. The way we consume information iyahlukana loo nto leyo. Yes, the teacher can be there for you, but you might find out you are the best learner when you are doing all of these things alone. You practice all the methods, you do everything alone. If mhlawumbi ningabafundi nenza i-group studies, make sure into yoba ngaba you guys are not only intoni i-group study, anenzi nje i-group studies kuphela ezingena ntoni, ezingena
end goal. You must push each other ngokuthi nenze mhlawumbi i-project whereby mhlawumbi omnye nomnye kufanele uba ngaba ahambe ayokwenza a certain project and present it to intoni, to i-colleagues zakhe. Make everything uba ngaba ibe intoni, ibe i-reality. Loo nto leyo iyakhuthaza kakhulu emoyeni and iyenza into yoba ngaba kube ne-improvement mntakamdeuka, because what you know somebody else doesn't know. And during that moment when you are presenting something and someone or one of your colleagues can see into yoba ngaba no man, instead of doing it ngale ndlela bekufanele uba wenze 1 2 3, you are teaching each other. By that time you are teaching each other, you are transferring information from one to another, from one to another. The time uzawube uyohlalela iimviwo zakho mntakamdeuka uyabe ungumntu osihlanjiwe. Bhuti wami wethu uyitye yonke, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Benemini emandi, qhubeka phambili. Nkosi kakhulu mntakamdeuka, ndibulela kuwe, ndibulela kubaphulaphuli nakubafundi. Enkosi. Right, that was Xolisani Mhlungulwana from Edukasi. He is a professional life coach. Namhlanje ke besijonge ngcakathana into yobana ke zeziphi wena mzali izinto ozenzayo ukuncedisa umntana to manage stress as well as anxiety. Masivale ngohlobo